Coronavirusip nunatsinni tuniluutsinnaveersaarnissaanut tunngatillugu suli sukaterisoqarpoq. Nunattalu avataaniit immikkut ittumik akuerineqarlutik tikittut nunatsinnukannginnerminni misissortissimagaluartut nunatsinnut tikereernerminni misissortittarnissaat aamma piumasaqaataalerpoq. Allanut tunillaassuinnginnerini nassaareerusuppagut, taamaammat ulluni 14-ini angerlarsimaannaqqusaaneq suli atuukkaluarluni avataaniit angalasut tikinnermiit ullut tallimassaanni misissorteqqittarnissaat periuserilerparput. Sapaatip akunnerani uani Qanorooq siulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. 100 millionilikkaat sinnerlugit annaasaqaatigissavarput Royal Greenlandip coronavirusip ajornartorsiortitsinerata kingunissai pillugit tusagassiortunut digitaliusumik katersortitsinermini taama saqqummiuppaa. Sulisorisatta aalisartullu isertitaat annikillisinniannginnatsigit taamak eqqugaasaagut, qaangerumaarparpullu. Pisortaaneq Michael Tinghus oqarpoq. Coronap ajornartorsiortitsinera Royal Greenlandip aningaasaqarneranut ukioq manna eqquissaqaaq. Tupaallaatigisaqaara akileraartinnata isertitatta appariaataat 100 millionilikkaat angunngippagu. Royal Greenland nunatsinnut aningaasatigut 2 milliard koruunit missaannik ukiumut iluaqusiisarpoq. Aalisartut siorna tunisaasa assinganik ukioq manna pisinissamik naatsorsuuteqarnerup saniatigut quersuarmiittuutigisat annertusinnginnissaat suliffeqarfiup aningaasanik amigartuungaatsiarnissaanut tunngaviussapput. Så det er vores resultat. Inernera soqutigivallaanngilarput, neriuutigiinnarparpulli innuttaasunut 2 milliarder koruunit missaat tunniuttakkatta amerlanersaat attassinnaanissaat, suliffiutitta attatiinnarnerisigut aamma sulisutta aalisartullu amerlaqisut tulaassuisartut isertitaasa attatiinnarnerisigut tamanna pissaaq. Taamaakkaluartoq tunisinermi akiititaasut maannamut akikinnerpaaffimmeereersut annikilleqqinnginnissaat neriorsuutigisinnaannginnerarpaa. Maannakkummi aalisartut tunisinerinut akit qaffasissumik inissisimasut pisortaanerup oqaatigaa. Coronamillu ajornartoorneq aasap kinguninngua iluarsiartulissappat ernumasariaarutissallutik pisortap oqaatigaa. Kisianni. Men hvis det var Ukiut marluk pingasulluunniit ajornartoorneq sivisussuseqalissappat ajoraluartumik qularnaveeqqusiisinnaanngilagut. Coronaviruseqarnerani ajornartoorneq ukiut qulit qaangiummata nunarsuarmi aningaasatigut ajornartoortoqarneranit ajornerusoq pisortaanerup oqaatigaa. Taamani ajornartoorneq ukiorpassuarni qaangerniarneqarpoq. Maannakkulli pisortat aningaasatigut ikiorsiipallannerat, suliffeqarfiit sukkanerusumik ammaqqissinnaaneraat aamma aningaasaateqarfiit qajannaanerunerat iluaqutaassapput. Jeg har en bedre fornemmelse nu, Ukiut qulit aqqanillit qaangiummata aningaasatigut ajornartoortoqarneranit pitsaanerusumik ilimasuppunga. Suliffeqarfiullu ajutuuinnissaa eqqartorneqartariaqanngitsoq pisortaaneq oqarpoq kisianni. Når vi kommer ud på den anden side af krisen, hvordan kan vi være? Ajornartoornerup kingorna aningaasatigut unammillertigisatsinnullu naleqqiulluta qanoq nukittunerpaaffitsinniinnissarput eqqartugassaraarput. Og i forhold til vores konkurrenter. Spaniami, Polenimi annermillu Kinami tunisat qaffariartuleereersimammata Royal Greenlandip nuannaarutigaa. Angut inummik 42-riarlugu savimmik kapoorlugu toqutsisimasutut Eqqartuussisoqarfik Sermersuumi Nuummi marlunngorpat, tassa aqagu, sassartinneqassaaq. Angut savinnik marlunnik atuilluni toqutani niaquatigut, qungasiatigut, timaatigut taliatigullu kapoorisimasutut unnerluutigineqarpoq. Amiilaarnartumik toqutsineq siorna 2019-imi aprilip 16-ianni unnukkut Tasiilap pigisaani pisimaneragaavoq. Sumerpiaq pisimanersoq eqqartuussivimmit KNR-ip allagaatinik piumasaani maannamut saqqummiunneqarusunngillat. Angut toqutsisimasutut unnerluutigineqartoq Nuummut nuutsinneqarnikuuvoq Politiillu pisoq paasiniaaffigereerlugu unnerluussisussaatitaasoq isumaqarpoq uppernarsaatit saqqummertut angummik eqqartuussinissamut naamattut. Naalakkersuisut Nunatta Nakorsaataasivia aamma Nakorsaaneqarfik suleqatigiillutik nunatsinni akiuussutissiisarnermik annertusaalerput. Utoqqaat 65-ileereersimasut allallu navianartorsiortut soorlu assersuutigalugu katsorsarneqarsinnaanngitsumik napparsimasut suli 65-iliinngitsut pneumokokkarimut akiuussutissamik akeqanngitsumik kapitissinnaasapput. Pneumokokkarimimmi tunillatsinnermi napparsimarujussuartoqalersinnaavoq allaat napparsimavimmut unittoqarsinnaalluni. Taamatullu naartusut erninissaannut qaammatit pingasunngoraangata ilummoornermut akiuussutissamik akeqanngitsumik kapitittalissapput. Akiuussutissamik akeqanngitsumik kapitittalernerup kingorna ikinnerit napparsimavitsinnut unittalernissaat siunertaavoq. Ikinnerusummi napparsimavitsinnut unippata coronavirusi tunillaassuutilissappat napparsimaviit angummassinnaanerussapput. Timersuutit assigiinngitsut soorlu illup iluani silamilu arsaaneq, assammik arsarneq, volleyball, Arctic Sports, taekwondo ingerlanneqarsinnaalerput. Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiiffiit Kattuffiat tusagassiuutinut nalunaarummi allapput. Taamaakkaluartorli malittarisassat uku suli malinneqarnissaat kaammattuutigineqarpoq. Allarut illit kisivit atoruk, timersuutini atortut atisat, qaqorsaatit, eqqiluisaarnissamullu atortut allat kisivit atornissaat, imerfiit illit kisivit atoruk, inoqatinnut eqitaarineq assamminnerlu pinaveersaartikkit, matuni tigummiviit, elevatori arlaalluunniit attorsimagukkit asattuarit, timinni nualluummik tunillatsissimanissamut ilisarnaatit pigigukkit imaluunniit napparsimaguit angerlarsimaanerit. Coronavirusip tuniluutinnginnissaa anguniarlugu suli sukaterisoqarpoq. Nunattami avataaniit nunatsinnut tikittut tamarmik coronavirusimut marloriarlutik misissortittalernissaat piumasaqaataalerpoq. Tamanna ullumi ataasinngornermi atuutilissasoq Naalakkersuisut ippassaq nalunaarutigaat. Nunatta avataaniit soorlu Danmarkimiit nunatsinnut angalasut coronavirusimut marloriarlutik misissortittalernissaat piumasaqaataalerpoq. Kalaallit Nunaata iluani angalanerit ammaqqinnerannut atatillugu nunatsinnut angalanissamut annertuumik pisariaqartitsisoqartoq takusinnaavarput, ingammik suliffeqarfiit ulappunnerulernerisa kingunerisaanik. Assersuutigalugu ilaqutariit Danmarkimiit nunatsinnukarniarpata Danmarkimiit aallannginnerminni coronavirusimik tunillatsissimanersut misissorteqqaassapput. Misissortinnerit ima isikkoqartut. Nunatsinnut angalasussat tamarmik aqqusaassavaat. Ilaqutariillu Danmarkimiit nunatsinnut tikittareerpata tikinnermit ullut tallimassaanni peqqinnissaqarfimmut imaluunniit napparsimmavimmut misissortikkiartoqqissapput. Kalaallit Nunaannut angalasut amerlinerat peqatigalugu tunillatsittoqaqqinnissaanut aarlerinassuseq annertusissaaq. Nappaalasoqalernissaanillu pinaveersaartitsinermi sakkussarput ataaseq tassaavoq Kalaallit Nunaannut angalasut annertunerusumik misissuiffigisarnissaat. Nunatsinnili nunaqarfinni Kangerlussuaq minillugu coronavirusimut misissortittoqarsinnaanngilaq. Taamaattumik ilaqutariit Danmarkimiit tikeqqammerlutik nunaqarfimmukassagaluarpata coronavirusimut misissortinnissaminnut periarfissaqanngillat. Nunaqarfimmulli tikinnermiit allatuulli ulluni 14-ini angerlarsimassasut innersuussutaavoq. Nunatta avataaniit nunatsinnukarnissamik marsip aallartinneraniit aprilip naanerata tungaanut qinnuteqartut 350-it missaanniipput. Taakkunani akuerisaallutik nunatsinnukartut 239-ullutik. Angalanerillu pisariallit soorlu inuiaqatigiinnut pisariaqavissumik angallassinerit ilanngullugit 500-niit angalapput. Tikittullu taakku tamarmik ulluni 14-ini angerlarsimanissaat innersuussutigineqarpoq. Allanut tunillaassuinnginnerini nassaareerusuppagut, taamaammat ulluni 14-ini angerlarsimaannaqqusaaneq suli atuukkaluarluni avataaniit angalasut tikinnermiit ullut tallimassaanni misissorteqqittarnissaat periuserilerparput. Nunatta avataaniit tikittunut soorlu Danmarkimiit tikittunut qanigisaasut allatigulluunniit attaveqartut ersiuteqarnerlutik aamma eqqumaffigissagaat ilanngullugu nalunaarutigineqarpoq. Ersiuteqartullu peqqinnissaqarfimmut saaffiginneqquneqarput. Nunatsinni coronavirusimik tunillatsissimanerlutik misissortissimasut maannamut 1294-iupput. Kinami sulisartut ulluanut atatillugu maajip aallaqqaataani tallimaata tungaanut sulinngiffeqaleruttorput, tamatumunngalu atatillugu nunartik qimannagu angalarallutik. Angerlarsimaanerluni pikkunaaqaaq, feriarnitsinnilu maaniisinnaagatta nuannaaqaagut. Takornariarlunilu angalanerit 85 millionit ulluni pingasuni siullerni nalunaarsorneqartut Kinami kulturimut takornarialerinermullu naalakkersuisoqarfiup sapaatiummat nalunaarutigaa. 34 milliarder koruunillu takornarialerinerminngaanniit isertinneqarput. Coronavirusip tuniluutinnginnissaa anguniarlugu takornariat soorlu illoqarfimmut itsarnitsamut Shenzhoumut isinnginnerini kissarnersiorneqaqqaartarput. Takornariallu imminnut qanillivallaannginnissaat amerlassusaallu nakkutigineqarlutik. Utoqqaat illui amerlasuut nunarsuarmi tamaniittut coronavirusertoqarnerani eqqugaaqqapput. Maanili Frankrigimi Corbeilsimi allaanerusumik iliuuseqarnermikkut aniguilluarput. Tamaani sulisut ilaat utoqqarnik illersuiniarlutik ulluni kingullerni 47-ni utoqqaat illuaniipput, allaffinni madraasilerlutik sinittarlutik. Sulisullu ilaquttatik piffissami sivisuumi najorsimanagit angerlalermata qiimmassarniarlugit persuarsiutigineqarput. Sulisut marsip 18-ianili utoqqaat illuaniilersut coronaviruseqarnersut misissorneqareerput, tamarmillu tunillatsissimanngitsut paasineqarmat angerlarsinnaanngulerlutik. Ça a été difficile, hein. Il y a eu des moments très durs. Pikkunarpoq, nalorninerujussuarmeeriarluta najugaqartut misiliummik tigusiffigigatsigit oqiliallannarpoq. Aammali nuannisaqaagut, ingammik unnukkut ataatsimuuleraangatta, allaammi imermik serpartaattarpugut. Taamaattumik mattussaaqqanitsinni aqqusaakkanik ulikkaarpugut. Maannali ilaqutatta takunissaanut qilanaaqaagut. Danmarkip Tysklandimit ukiuni tallimani tiguagaasimanerminit aniguisitaaneranit ullumikkut ukiut 75 qaangiupput. Taamani tusagaq nunatsinnissaaq malunnartinneqarpoq. I dette øjeblik meddeles det, at Montgomery har oplyst, at de tyske tropper i Holland, Nordvesttyskland og i Danmark har overgivet sig. Nutaarsiassaq aniguisitaanermut tunngasoq BBC-p radioaniit Danmarkimut maajip tallimaani 1945-mi anngunneqartoq nunatsinnuttaaq piffissap taamaalinerani anngunneqarpoq. Sorsunnersuup aappaanit Danmarkip aniguisitaanera nunatsinni nalliuttorsiutigineqartoq atuagalliutini maajip 16-ianni 1945-mi naqiterneqartumi atuagalliutini aamma aaqqissuisuusimasumit Jørgen Fleischerimit taamani tuberkuloserluni dronning Ingridip napparsimavissuani innangatilluni ulloq ima eqqaamasaqarfigigaa atuarneqarsinnaavoq. Issuaaneq. Nuummi tusagaq innertulli sukkatigaluni siaruaappoq, inuillu meeqqasut nuannaarput. Batteritoqqap eqqaani inuit kateripput, qamutilittartoqarpoq Eske Brunilu oqalugiarluni. Tusarnaartunut ilaavunga, puigorneq ajorpara. Inuusuppunga Danmarkimiinngisaannarnikuullungalu, kalaallillu utoqqalisut Danmarkimeereersimasut nuannisartorujussuupput. Ukua. Tassa taamani Danmark aniguisitaavoq. Tassa Danmark, tassa taamanikkut taamaattumik imaattarpugut. Erfalasuarpugut. Ruth Holm uani assimi 12 missaanik ukioqarpoq. Anaanamilu ulloq pingaartilluinnaraa eqqaamasaanut ilaavoq. Uanga tamanna anaanama imaat, nukartaaralu atequtsaartarpaat. Tassa assut pinermi nivigapput. Taakku imaattorpaatigut. Assukkersorpaatigut kusaartuni atussagatta. Danmarki 1945-mi aniguisitaanera Ruth Holmip anaanagigaluata ulloq pingaartilluinnarsimavaa. Pissutissaqarluartumik. Ila pingaartorsiortupilupilussuusoq nalunngilarput. Aamma peqqutaagunarpoq. Ajannguaq Marinnguaq Danmarkimiikkami. Imaattorluni. Taava tamakku peqqutigigunarpai. Taavalu Ajannguaq qitornarpannguaq aamma amerlasuunik. Taava qimaasimagami Ajannguakkut Danmarkiminngaanniit Sverigemut. Taava paatsiveerukkallarpagut pai sivikisiat oqaatiginngisaannarpaa aatsaat kingorna nerujorujorujussuatigut oqaluttuuppaatigut. Ukulu assit tassa Danmarkip aniguisitaaneranit assilisaapput. Pisumi isiginnittut ilagaat Annette Lundorf. Så for vi jo hen til vinduerne og i løbet Igalaannukaassorpugut sekundialuillu ingerlanerinnaanni aqquserngit inunnik ulikkaavipput. Ila oqaluttuaq nuanneraluassusia. Tamakkuuppullu ullumikkut nutaarsiassiissutigerusutagut, maanna Paninnguaq Kristiansenip aqagumut silassaq saqqummiutilerpaa. Qujanaq isiginnaarassi, unnussiorluarisi.